hamya bai ta mechen jak di hamya no kaham bai se mechen di o kok no nang sai de man Puilawo ang mathangnai sa subrai Jisu Kristo ni mungbai o langmani khorang panda no nai tongnai jo to takhok tai bukhok songno ani kha kaham chibai ruwi o panda wo lamjok sogo norok no hambai salbrum brum panda no nai tongmani bage o panda ni bisingti norok kaham kaito ni kogrok srungai tongmani bage jing tini khe elembak srung laiwana rum bijap ni remchi noi ni tangchi sni ni simi remchi thamni tangnoi jora no tiyei Oroke jeng serengge man lainai hamya baita mechen jakdi hamya no se kaham bai mechen di borok khoroksa poitok lainai engei bobo haikhe tongmung tongthai oro pol butrang khe sawi ruma tongo boi bai hamya khlai jakhe bono bo hamya ta khlai phidi bebak borok bai kathawi tongdi boi bai hamya khlai jakhe hamya bai ya gulta suphidi borok mai okhima nokhe chamung serudi chubadi Ti kangjak nukhe ti khanrudi poito khlaima rokno hai hne sawo aw yagul sunaile kaitor se hamya baita mechen jakdi hamya no se kaham bai mechen di phaidi okok thairokno kaham ke khnalaina sekang resap mung tangsa khnamani bisingti chini bukhano tiar khlailayana no hani o sini apa nini menggetha shuri zathung nini apai thang chok no hani o sini apa nini menggetha Shuri zathang nini apai thang Nini mo song tui chok no hawa ang maha chok no hawa ang maha o hawa bo ahai no ang thang ini ni nang mani chama chang no rudi chang no rudi chamang chang narudi chang narudi chok no hani o sini apa nini mengkethar shuri zathung Sang na karta nang bo
sini apa nini mengketat suri zateng nini apai ten tam ni henke oha pan kra desang shasa mol brum brum beba nini mangse amen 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 Kanai tungjanai khafang ni kiching mathana se subrai Jisu Kristo ni mungoi khafang yaparei langmani khorang pandao nono khako furbai lam sokjao ang saimana kaitor nono hamjago kaitor nungbai kok sanani musungjago botini nono bani khani kok rokno sanane nayo jang samai katalni polbai suija koktun bijab rum songno suharmani abono tuinai thangnai pandarok o salai phikha tinike jang berem kaichi naini tangchi sinene simi kaichi thamni batang tangnai jora no mare salai thanglaina kanai tungjanai khaphangnai kiching hage phaidi tabo truk sakangai thanglaisinai phalogoi thanglaisinai jang tinikhena poitokri rokbai halok krenglai tongmani koktmano Jerry kanalayana salayana. Kristono poito klayarokni belenggo se seng tabok tonglai jago. Kristoni borok belai sengo. Bono sini yarok mang ne belenggo se seng tongo tabok. Borok bai seng bahai ke tonglai nai. Paidi kok tharo tamo sijak tong kanalayana. Romni berem kaichini ni tangsi sini bait tangsi jar phadi sijak tamotong khana tumungno khoroksasek hamya khlaike bono hamya ta khlai phidi bebak bororo kaham hanmanose khlaina naide bebak borok bai kathai manna tike tongna naide poito khlainai ro o hawo tekto rojaknai okokbui haifano jeng tekto rupithai krei poito klayero Kristoni borok ni thani kubuino nogya nke soi ke borok tei borok Kristono noksinai poito klayero jottono jongno naisik lai tongjak abono pokthai krei bui chaya khlai mano dera mano abono kok kholjaglak himba Kristoni borok tumungno chaya khlai tongkhe aboke kholjak sinai yogya tamni bagai humale Kristoni borok khe pohoro hemui se masango manago masangya tumungno manakni mari kisi safano nokjakha khe abo dadak didik sijagai masangya angai thango abono khananai rok noknai rok jottono masangjagya angai okhali chajakbayo khuktui mosulayo seleng jagbayo abono sithai dongo tabu phadi batang tangchi choku bai tangnai chino khana takhuro norok hamyani yagol tasudi tamokhe kaitono yagol suthung hanai sadi tamni hanba elambago hai hanai sajak tongo yagol sunai angsi hamya khlainai rokno angse hamya khlaiphinai hanai subrai yong sao yagol suyai elambago hai hanai samahai khlaidi nini ari okhijakhe bono mai chardi tui kangjakhe bono tui khandi abo hai khlaikhe
bo lasima sengsa ma engana. Omongka kaiturni kok ketharo jottoni selai nang kukmani kok. Himba kaiturni besa abono tuyi tongnani belai ke tugjago kubuku tugno. Khangar baisa saprakjake tei baisa yasagi radi. Hanai chini subrai jana phurango. Piaba te baisa chagi rinani chini phan krei. Phala katharni phan abobaino cheng nangjao sal brum brum. Cheng hai bororok le abono yasagi manjaya. Soino sake jao hayade kichi. Cheng manya no manya gosimani no jao. Sia no sia hani gosimani no jao. Sugya no sugya hani gosimani no jao. Manya tatai manmahai. Sugya tatai chugjak hani kakamarok. Samarok. Abo belai jaya. Subrai chubake simmise jeng bo phurungmarok no tui tonani phan mano tei jeng chugui mano. Musung phano hamjak phano okok no samungo thepanai chini phan gurui hinai jeng baithang no mago sithai. Kaitor chung no chubasithang. Boni kok no tui tongnani bo samai ke tongnani phan rosithang. Phadiake botang tang nei chisa no khanana. Hamya bai ta messenjak di. Samung kaham bai se hamya no messen di. Bose kok khana thok. Hamya bai ta messenjak di. Samung kaham bai hamya no se messen di. Kaham bai se hamya no ma messen nai. Hamya bai hamya no messen nani thangke hamya saka teibo hamya angnai. Teibo deranai. Abo subrai phurungmani lamaiya. Poito khlainai rok no kaitor kaham no phala kathar no rakha. Abo baino phala baise tongna nangana. Bahan bathai musung tui khea. Bahan bathai chajakma bai kaitor no bakha phurui manya. Abo baino hamya bai ta messenjak di. Hanai kaitor sao. Samung kaham bai se hamya no messen di. Hake jeng berem kaichi thamni tang sao phai sokphaiya. O berem kaichi thamni kok buma eba kok bokhrong kha ha naikol phang bai kerenglai mane. Ha naikol phang bai kerenglai mane. Botang tang sao hai hanai sijak tongo. Jottono hani bokhrorokni kok makhna thai. Tamnin khe kaitor angriya hngkhe ke bo borok bokhrok angui manya. Hake asuk bokhrok tongnai rokno kaitor se bokhrok khlaio eba chongo. Hake jeng tabuk wansukte omono thanglayana. Baksa omoli doro phanang khana. Hanai khakai mano. Ha naikol phangrok no Kristoni bororok kok khnai matong thai. Omo kaitor nayo. Tamni hngkhe borok no kaitor se chongo. Muito manarak thai kaitor thung no boni yago tonjak. Kebo yaklai matong ya. Chini khlai thai khe ha naikol nai rokni thani tongnani tei bara kaitor se khlayana. Hake nangano sangui mano. Ha naikol phang tumung no borok hamya sitra tei hani raidarok tumung no hamya angkhe hakhei sudade jang Kristoni bororok hnei
siring siring ma tongnai haino khuktui monogoi hamyano yaglairi ma tongnai hanai nang sengei phana mano ang khakao जों तुमुनो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि बरक ngui tongkhakhe naikol phang kaham rokno masu banai raida tumungno ha ni bagai borok ni bagai dofa ni bagai hamya ngui tongkha hingkhe abono bahake hamrei man aboni bagai ha naikol phang songno ma chubanai borokno ukti bitti maranai borok khanaya hingkhe abo borok ni bai borok phiaba जों chini khlaithai chini sathai khoraithai ma khorainai nangkhe a khoraimani baginai जों बुथारजांनो नांखेबा माफा मा बुथारजाखिनाय जों नगो बाप्तिस्म रनाय जहन हा नाइकल फां हेरोदनो बो बनि ताखुकनि बिहिक हेरोदियानो सेगिनाव नै बो खरायखा सामुं चाया ख्लाइमानो खरायजाकमानि फोरोंजाकमानि आबो बनि बोखाव नांजाखा बनि मोखां सकजाकमा हायिंखा sak nangjagya haingka aboni bagai bo baptismo ronai johanno alongo romi chobui tongka haibe simi payakho bosajak boni achaima salomo samabai khatung jagi jes hanmano nono ronai hninai kogrui pekha bosajak bumano thang singikha buma herodia bosajakno फोरोंगै रेखा बाप्तिस्म रनाय जहननि बखरकनो तानसै पियांगखे बनर फाइथों हनै आमहायखे बाप्तिस्म रनाय जहन तानथार जागै पायो चायानो चाया ताखायदि हामयानो हामया ताखायदि हनै खरायमा बायसि बुथार जागनो नांगौ हंखे kaham khlaina bagai जों sakno yapari marama jora phan tongnai phiaba kaitor barano khlaiyana subrai jisu kristono bahaino suplai khasi butharka kaitoni mungui samung sitra tatang dei hanai pharisai rokno aproni tongthar bokhrono samabai borok bono jole jakha amungkha ohani bororokni tongmo phiaba जों haihनै kaitoni borok ntutui boni kok nai boni kathar te pohorno piriai tongai manya hani naikol phang tui phang rokno जों borom khayo mabo ma khainai borokno samung kaham tangnani bagai masu banai nangkhe ma khorainai hani raidarokno chaya hangkhe charui ma tobnai amhaikhe chini hano chini dofano जों sanamai mati sanai tamnikhe chini haktor ha naikol phang saichungni haya chini haktor hani tui phang kotor kotor rokni saichungni haya kaitor chini haktor no jotono kereng rengya phanganang gebel sinai sia kereng rengya jotoni bagino reirajak oro jotono thangi tongna nangana aboni bagi tui phang kaitono chongo naikol phang kaitono chongo phiaba tumungno yaglagei tongkhakhe boni bagai जों masuri thai bo salai jagnai nangnai tei kaitor naimati ke hano naikol no nangana tumungno bo yaglai khangkhe bono kaitor naiyana hake berem kaichi thamni tangniyo phaidi khanalaina tamnai sijak tong bokhro rogno kebeng nei borok
bo kaitor chongmano se kebengo. Hake omahai ke kebeng nei borok bo yagul sujakna lama se khlayu. Hai nei oro sijak jengmano. Ha naikol phangno kebeng nei borok bo kaitor bai chongjakno se kebengo. Hanei oro sao. Abo kaitor no kebeng ma klayu. Abo bai no kebeng nai sa mazra manjago. Okok no buskang ni panda teisa jai ke salayana. Tamo ke poito khlai nei rok ha naikol phangno kebengi basamani abo chawde chaya. Abo se oro kok kotorku. James Tipper Crownwell ni baro rok bai Washington no chubamani. Ani kokke kaitor ni eba Kristo ni baro rok naikol phang kaham no kaham hanai ma chubanai. Hamya no ke hamya hanai ma phorangnai ma khorainai. Poito khlainai rok ke tongmung kasang no tongnani hamjago. Chaya no tongthai rei manyasang. Poito khlainai rok soino tei chamani bukhago jeprufano tongnai. Samung saya samung hamya no borok gosei nai manya. Abo bai no poito khlainai rok belai tek tobo mano. O mol hamya paithak molo urumuru teibo nangsinai hamya teibo bangnai. Phiaba poito khlainai rok abo no ma kebengnai hamya no ma selengnai kaham no ma hamjagnai. Kaitor subana.
Belai belai ke hambai pandano paya sak joranok joto no khalogui nai tongmani bagi tei jeng kaham tini ni pandani bisingti sereng manlaikha jeng tini ni serengmungni bisingti manlayo khoroksa poito khlainai borok ngei jeng belai ke buibai alka no ngthai tongmawo kok samawo wansok mawo bkhalok mawo buibai mungsase khlaijak khahanke yagulta sudihini elembago sawo jengno jeng borok rokhe je khlaijago aboni slai barase yagul suna muchunglayo elemba khe sawo norok yagulta sudi hne suna nangkhe angse sunai hne ari rokti kangjak phuruk khana nangnai mai okhuijak phuruk mai charna nangnai jeng chamung rena nangnai abose soi poito khlainai rokni tongmung kaham wngthai hne elembak jengno sana nayo phaidi o kokthai rokni bagei jeng kaitor no hambai rulainai surinai chugno hani mayak nang afakai tor no ojorawo belai ke hambai maruo tamni hinke o pandani bisingti nungchungno haino hai katal kheni ni kokthai kathangrok sai khnarmani bage hambai ni o kokthai rokni bage o pandano nai tongnai takhuktai bukhuk songrokni bage ang suriwo o subrai nung borokni nukhungo hamari rudi borokni bwsabutiyo bo nung hamari rudi borokni je nangmarokno nung suplungui rudi borokni sak hamya ngi tongphuruk bo o subrai nung borokno khairok jadi nung borokni sak tangi nung hamri rudi bebak jengjal birman tekto kosto nung hakchal khlai rudi hambai subrai nini a hamjak mungrok nung chungnori tonmani bagi nini jari se subrai chung kathang tongo tini sik sal jora hambai nini a hamjak mungrokni bagi o chikonsa surimani mwthangnaisa subrai Jisu Kristo ni mungbai suri sano amen hambai pandano paya sak jora khalogui nai tongmani bagi jeng haino hai buskangni pandao kaham kaitoni kogrok tei bu srenglainai jeng buskangni panda malai laisinai kaitor nono nini nogo jotono katal ke hamari khlaithung hambai khapangni takhuk tei bukhuk song kha khlayo norok chini langmani khorang panda chajakna hanei chajagi tongkha khe norok chungno miskol rudi nini miskol chini bage belai khe nangkhukmani jeng tongthogui norokni mung mangpili tei nikuma hathi barsawo waisa khe saklayo जोंनो गोबां खे मिस कल तै फोन कल खायनाय रक तै यूट्यूब रगो कमेन्ट खायनाय रकनि मुं ओंखा खरकसा खे स्मृति देबरमा हेजामारा वेस्ट त्रिपुरानि तै खरकसा खे दीपक कुमार जमातिया अमरपुर गुमती त्रिपुरा जिनि मिस कल नम्बर ओंखा 044490812007 norok tei bo saiman na muchungkha khe chungno call khaimano chini phone number onkha 8414859961 norok chini nikuma saiman na khe tv screen o naimano norok jotono khaksangi tongthung tei kaham khe tongbai thung hambai